Tama hi kok swngkha wngkha khe, tama hi kok achai tongkha wngkha khe, TPF rok bwskangni election o vote boycott khainai rok vote bachana thang tongkha. Obo hai khlaiwi kwbangma borok rok kok swngkha, kok salaikha, kwbangma borok rok abono twi confuse wnglaikha. Tini abono clearly sana muchugo, TPF choba khaigo, TPF achaigo, ha chini khe sason chini mangnai. Our land, our rights. Aboni bagwino NRC bo chwng case khlaigo, CAA no bo oppose khlai case khlaigo, Passport Amendment Act 2015 no bo chwng tabuk Supreme Court o case khai tongo. Supreme Court ni case, kwbangma borok, kwbangma rajnoitik party Supreme case ni bare me kuno sai manya, yaphang buchuk siyawino TPF ni Supreme Court ni case no twiwi kok sanai baksa sai tongo. Yang khe borok dophani neta hwnwi bumung nawi. Kwbangma borok komiti hai khlaiwi TPF Patal Kanya Supreme Court NRC case no twiwi yaphangni simi kwbangma chwng kok khwnai phaiwi. Abo chwng tini phano social media o kha khe social media phirok nai phikhe kwbangma chwng evidence mano, proof mano. Puila sajak rwkha Patal Kanya NRC case khaimani abo register wngya. Tamni khe Patal Kanya ni party register ya. Number one. Tei waisa saphikha Patal Kanya ni case abo bo Supreme Court o case rwya, abo tatal si. Borok haino rang collection khaina bagwi se abo hai khe sao. Tei waisa saphikha Patal Kanya ni case abo acceptable ya, accept khlaijak ya. Tei waisa saphikha tamo business list rogo kaya. Obo hai khlaiwi Tipra hani borok rok takbo confusion o tongkho. Abono chwng tini kisa clear khainani muchugo. NRC no twiwi TPF ni barimi je kok sai tongnai rok, borok Patal Kanya bai waisa achugwi kok sanani sahos wngkhe phaiwi kisa swngna phaidi. Nirok social media ongkhaya swkang, social media o kok saya ko swkang, public meeting o kok saya ko swkang, nirokni personality no look down ta phunukdi. Borokno ang request khaina muchugo. Common people samani kaisa kok. Kintu jara borokni leader ni bumung nagwi sanai rok, borokni bagwi ang request khlaiyo. Patal Kanya ni activities no twiwi je kunu leaders jodi kok sanani swkang, waisa clear wngwi nadi. Hai khe sak sakno mwkhango twisumu silma kwlaio. Tani wngkha khe Patal Kanya je samung tango, bo bebakno srai srai sawi siwi tango, mukumuwi tangya. Aboni bagwi nirokni kokni jobab rwnani bagwibo mokol phiyogwi swngcharni bwskango jobab rwrago. A jobab mankhe nirok lachinai eba nirokni mwkhango twisumu siljaknai. Ang ani dophano mwkhang twisumu silnani thangya. Abo first warning tei last warning.